Tini norok oro tamo bagwi phaiman kwlai kha? Puilano hambai, chini Tipra Mothani bubagrano, chairman no, chwng bini chaitokmung bai o jaga chwng chini dara, bini dara, darani bwsla o swngcharno yakarwi kwlang thangkha. Belai kheno dukhito chwng borok to tei chwng manna muchung phano chwng borok ekbar swngchar yakar thangkha khe tei riwi manya. Aboni bagwi belai khairok susu chwng chubo chukya. Chwng aboni bagwi kisa misa chwng collection rok khlaiwi bono chwng chini yak chuksak chubanani bagwi chwng phailaijak. Chwng oro mairum rok kisa chubakha, tei bo chwng chubanai samung rok ba bibhinno bisingtwi chwng chubalainai. Chwng tini o jaga dara bini bwsla o swngcharno yakar kwlang thangkha, kisa hamya bai thwngjak kha, hamya rok wngwi chwng narwgwi manliya, belai kheno dukhito, chwng rang puisa bai bo sontusto khai manya. Chwrai borok o swngcharni yakar thangkhai abo yakar khano tei chwng bini mwkhang naina phano nai manya. Phiyaba chwng abono chwng bo manwi bai sontusto khlai man, o swngcharo kebo abo hai khe manya. Aboni bagwi chwng bini samung to swngcharo chwng tabuk bibhinno raida tongo, o raida no chwng palon ma khainai. Abo bwskango bini sraddho, sraddho ni bagwi chwng kisisa chubakha. Chini Mendi VC, Salema RD block ni under o Tipra Mothani simi chwng je mansak chwng chubalaibo tongo, tei agami dino abo hai khe chubanai, tei bo bibhinno jagao chwng hamya chaya abo hai khe chwng chubalai tongo, chubanabo nangwi tongo. Chini borok Tiprasa rok chwng joto thansa khe chwng nwng ang kuphur kwchak hinlaiwi tabuk Tiprasa rok thansa wng phaimani jora, o jora no rwgwi chwng tini o jaga phailaijak kisa yapharmani bisingtwi jotono Tripura hasteni Tiprasa rokno bo obo hai kheno chwng chini borok rok hamya chaya bai kwlwkjak, kwlaijak. Phiyaba chwng jotono thansa khe chwng khairok lainani nangnai, chuba lainani nangnai, obo hai kheno chwng je mansak chwng chuba lai di hinwi ang jotono kok kwchana muchungo, hambai. Belai belai hambai takhuk Debranjan Debbarmano.